Lima ka babae kada biyahe. Parking. Dito tayo guys, oh, making love yung mga aso guys, oh. Mga Ako na lang. hybrid na aso guys, oh. Yan na guys, oh, dinidilaan niya guys, oh. Yan si Diego, ano si Diego? Yan. Pati si sino yung pangalan ng si Oli, pati si Diego. Si Magnum pala. Naglalaway na si Magnum, oh. Laway na laway, oh. Hard to get na muna si, no? Si Oli, oh. Hard to get, oh. Chingo, amuyan sila guys, oh. Yan na guys, oh.